Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Церебралон параличӕ рынчын сывӕллӕттӕ реабилитацийы ӕнӕхъӕн курс рацӕудзысты Хъырымы. Кировы хъӕуы цӕрӕг дыууӕ бинонтӕн райдыдтой хисӕрмагонд хӕдзӕртты арӕзтад. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ног бӕстыхай. Ногӕй та уӕлахиз. Дзюдоисткӕ Ӕлборты Алана ныр та ссис Европӕйы Кубокы уӕлахиздзау. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмӕ Евпаторийы ӕфсӕддон клиникон санаторийы хсӕн дывӕрсон бадзырды фӕлгӕтты церебралон параличӕй рынчын сывӕллӕттӕ реабилитацийы ӕнӕхъӕн курс рацӕудзысты Уӕрӕсейы иууыл хуыздӕр хосгӕнӕндӕттӕй сӕ иуы. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны церебралон параличӕй рынчын сывӕллӕттӕ реабилитаци рацӕудзысты Уӕрӕсейы иууыл хуыздӕр санаторитӕй сӕ иуы. Бадзырд бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Евпаторийы сывӕллӕтты ӕфсӕддон клиникон санаторийы къухдариӕгады хсӕн. Октябры мӕйы дыууын сахъатджын сывӕллоны сӕ ныййарджытимӕ ацӕудзысты санаторимӕ ӕмӕ дзы фӕуыдзысты 16 боны. Реабилитацийы курс сывӕллӕттӕ рацӕудзысты ӕнӕаргъӕй. В общей сложности 40 человек запланированы в октябре на лечение и реабилитацию в детский военно-клинический санаторий город Евпатория. Инициатива руководства Министерства здравоохранения, Министерства обороны Российской Федерации в лице руководителя, начальника Евпаторийского военно детского клинического санатория пошли нам навстречу и вот дали нам такую возможность. Возможность уникальная. Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сахъатджын сывӕллӕттӕн ацы фадат у уникалон. Клиникон санаторийы ресурстӕ сты уӕрӕх. Уыдонӕн ис сӕхи профилон специалисттӕ травматологи ӕмӕ ортопедияйы къабазы. Рынчын сывӕллӕттӕн аразынц бӕрзонд технологион операцитӕ. Это ведомственный военный санаторий, профильный для детей инвалидов, обладает широкой ресурсной базой от выполнения высокотехнологичных медицинских операций. Это и эндопротезирование детское, и удлинение конечностей, исправление конечностей, операции на позвоночнике детям на, опять же, уникальном оборудовании, специальном для выполнения операций для детей. Уымӕй дарддӕр ма санаторийы территорийы ис минералон дӕттӕ, сӕрмагонд цъыфы ваннӕтӕ, ингаляцион хатӕнтӕ, бассейнтӕ ифтонг сты сӕрмагонд тренажертӕй, уыдон ахъаз сты сывӕллӕттӕй исчитӕ кӕмӕн риссынц, уыдонӕн. Санаторийы ис тӕккӕ дӕр денджызы был, ис ын йӕхи пляж, арӕзт ӕрцыд сӕрмагондӕй сахъат сывӕллӕттӕн. В этот курс входит лечение, пятиразовое питание, реабилитационное лечение, в том числе, если будет, все будут осмотрены врачами местными, если ребенку будет показана какая-то, какая-либо из операций ортопедического профиля, руководство Министерства здравоохранения ее запланирует в условиях того же санатория, но уже в следующий раз и в ближайшее время. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы ис 36 сывӕллоны церебралон параличӕй рынчынтӕ, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн Евпаторийы клиникон санаторийы реабилитаци рацӕуынӕн. С момента последнего доклада об этом санатории у нас было запланировано 19 детей. Вот мы узнали еще об одном и включили его в список. Поэтому, пользуясь случаем, я хочу обратиться к населению. Если кто-то из детей не учтен, и ему не позвонили, родителям этого ребенка не позвонили, то, пожалуйста, приходите в Министерство здравоохранения. Мы ставим свою задачу обеспечить такую возможность и доступ к этому лечению, во-первых, ежегодно, и, во-вторых, всем детям с церебральным параличом на территории Республики Южная Осетия. Биазырты Стелла, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Кировы хъӕуы цӕрӕг Калоты ӕмӕ Танделаты бинонтӕн аразынц хӕдзӕрттӕ. Уыдонӕн сӕ цӕрӕнуӕттӕ уыдысты ӕвзӕр уавӕры. Ныр ӕнӕрхъӕц ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд балидздзысты сӕ ног хӕдзӕрттӕм. Дзауы районы Кировы хъӕуы арӕзт цӕуы дыууӕ сӕрмагонд бӕстыхайы, иумиагӕй сӕ фӕзуӕттӕ сты 62 квадратон метртӕ. Калоты бинонты хӕдзары арӕзтадмӕ рывналдзысты ацы дыууӕ боны ныридӕгӕн баластой арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Бинонтӕ уал сӕхи тыхтӕй скъахтой ныккӕнд, куы йӕ фӕуой, уӕд кусджытӕ райдайдзысты хӕдзар амайын. Ӕфсин нын куыд радзырдта, афтӕмӕй хӕдзар райсынмӕ рады лӕууынц 1973 азӕй фӕстӕмӕ. Хуыгаты Светлана куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ фӕстаг азты бирӕ рӕттӕм бахатыдысты, фӕлӕ дзы хорз хатдзӕгтӕ нӕ уыд. Сӕ фӕстаг ныфс ма уыд паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатын, ӕмӕ ацы къахдзӕф саразыны фӕстӕ сӕ проблемӕ скъуыддзаггонд ӕрцыд. Мӕхи мӕхи дӕр нал уырныдта, фӕлӕ мӕм куыд базыдтой, уӕд бар уырныдта, мӕнӕн мӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыдысты. Мӕм загътой, Хугаты Светлана Михайловна дам дӕ дӕ Мӕхи дӕр нал уырныдта, раст ын зӕгъон, мӕ ссыдысты мӕ райдыдтой. Стыр бузныг Анатолий Бибилов Величӕн ӕмӕ ноджы ма чи баххуыс кодта, уӕлхос мӕн тыххӕй. Бинонтӕ цӕрынц, чи нал бӕззы, ахӕм дыууӕуӕладзыгон хӕдзары. Сӕхи тыхтӕй сцалцӕг кодтой дыууӕ хатӕны. Хӕдзар ныппырх науӕдз дыккӕгӕм азы зӕххынкъуысты. Ничи дзы цард ӕмӕ уӕдӕй абоны онг цӕрынӕн бӕзгӕ нал уыд. Рагӕлӕвӕрдтам Чъребайы дӕр, сӕфтӕн квартирӕтӕ куыддӕртӕ цыдӕртӕ многодетный дӕр стӕм. Мӕнӕн рагӕй уӕлӕ уӕлӕ уӕле скӕсут, уӕлӕ схӕсор, тамсӕры уӕлӕ нойне уыди. Мӕ хуызӕн хӕзоры. Йӕ иу кӕроны ма мохсӕры трисодӕр калд у, ахӕм дӕр у. Мӕ ма мох иу форсӕй арызтам, ма трисодӕр афтӕ иу форсыл мох хӕссыдыстӕм. Короче, иу подъезд ма удхарӕй мурдыстӕм бирӕ хорз кодтам йӕ ремонтыл. Ахӕм хӕдзар ма сараздзысты Танделаты Луизӕйы бинонтӕн дӕр. Уыдонӕн дӕр сӕ хӕдзар ныппырх ӕмӕ дзы цӕрынӕн тӕссаг кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ ӕрцардысты раздӕры ветеринарон пункты бӕстыхайы. Уым дӕр цӕрыны фадӕттӕ нӕй, фӕлӕ сын ӕндӕр гӕнӕн нӕй ӕмӕ дзы цӕрынц фондз удӕй. Зӕронд хӕдзар сын рӕхтӕгӕ куыд ӕнуд афтӕ мӕнӕ мӕ сын мӕнӕ розынч хӕдзар, президент сын розы хӕдзар, сӕ сӕрӕнбон бирӕты иуылдӕр. Ныр ссӕдз азӕй фылдӕр уыдон дӕр курынц ӕххуыс. Хатынц, цӕмӕй сын фӕрогдӕр кӕной сӕ царды уавӕртӕ, фӕлӕ хъуыддаг ныхӕстӕй дарддӕр не нкъуыст. Фондз бинойнаг стыр хӕдзары ӕддӕ бинонтӕ мӕ сӕрынч тынг ӕвзӕр хӕдзар ӕвзӕр уавӕрты. Нӕдӕр сӕм бони дун сын нӕй. Хорз хӕдзары сордысты, ойнол базыдысты, босидысты ӕртӕ контурӕн, контуро, дизарун контуро, сыхты фирмӕ, заводы контуро уыди, мӕ уырдӕм босидысты мӕм сӕрынч абоны бон. Уже ссӕдз сӕрынчау. Мӕ тынг ӕвзӕр уавӕр у, мӕ сын мӕ нӕхи содорозы хӕдзары Отзыв мӕ сын хъуамӕ ссардта уый иууылдӕр. Ныридӕгӕн сын хӕдзары бындур ӕвӕрд ӕрцыд. Райдыдтой систӕ амайын. Арӕзтад цӕуы хӕрзаудӕн фонд Аланийы иудзинады рахицӕнгонд фӕрӕзтӕй. Гобозтагондӕ Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ фӕуд кӕны ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ног бӕстыхайы арӕзтад. Куыстытӕ цӕуынц цырдтемтӕй ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Скъолайы ӕппӕт уавӕрты дӕр уыдзӕн ахуырадон процесс бӕрзонд ӕмвӕзадыл уадзынӕн. Дарддӕр куыст цӕуы ӕртыккаг астӕуккаг скъолайы ног бӕстыхайыл, кусы дзы 30 адӕймагӕй фылдӕр. Куыстытӕн сӕ 90% у фӕуд. Ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр сты арӕзт, мидӕггагон куыстытӕ дӕр цӕуынц цырдтемтӕй. 95% уже внутренней отделки завершено. Осталось в основном расстановка оборудования мебели, ну и наружное благоустройство территории. И осталась еще уборка помещений, то есть клининговая часть. Вот в основном общий объем работ, который еще предстоит сделать на данный момент. Все сантехнические электромонтажные работы выполнены на 100% на данный момент. Куымӕридтаты Азӕмӕт ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнинӕгтӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сын фадат уа уроктӕй дарддӕр спорты ӕмӕ аивады алы хуызты архайынӕн. Уый тыххӕй сын арӕзт ӕрцыдысты стыр райдзаст хатӕнтӕ. Арӕзтадон объекты кӕронмӕ бахӕццӕ сты систы ахорыны куыстытӕ, къластӕм ласынц инвентарь. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы скъола у фыццаг, цыран сахъат сывӕллӕттӕн дӕр арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ. Скъолайы ма уыдзӕнис лифт дӕр. Фыццаг уӕладзыгыл арӕзт ӕрцыд стыр хӕрӕндон, кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Мидӕггагон куыстытимӕ ма иумӕ куыст цӕуы скъолайы территорийы хӕрзарӕзтадыл дӕр. Кӕрты ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн тротуарон плиткӕ ӕмӕ иннӕ ран та асфальт. Основной упор сейчас идется на наружные работы. Вот, укладка асфальта, брусчатки, то есть вот, и облагораживание территории. Готовимся принять асфальт, асфальт, положить первый слой асфальта. Прораб нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ тагъд кӕй кусынц, уый фӕрцы ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты пъланӕй раздӕр. Планируем как можно быстрее сдать объект, насколько это возможно. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы скъолайы бӕстыхай кӕй суыдзӕн нӕ горӕты иуыл нырыккондӕр скъолатӕй сӕ иу. Кокойты Анжела, Багаты Азиз, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Цхинвалы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ныр къуырийы дӕргъы кусынц горӕты цады алыварс быронӕй ӕмӕ къутӕртӕй асыгъдӕг кӕныныл. Уалдзӕджы та ауадздзысты цады дон ӕмӕ йӕ бӕстонӕй бафснайдзысты. Цхинвалы цад капиталонӕй сыгъдӕг ӕрцӕудзӕн уалдзӕджы. Ныр та коммуналон службӕйы кусджытӕ бафснайдтой цады алыварс ӕмӕ сыгъдӕг кӕнынц цадӕн йӕхи дӕр бырон ӕмӕ донгӕрдӕгӕй. Куыстытӕ райдыдтой къуырийы райдианы. Кусы дзы хӕрзарӕзтады управленийы ӕппӕт техникӕ ӕмӕ кусӕгдых. Ног къуыри куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмӕ цад ногӕй донӕй байдзаг кӕндзысты. Цады дон санитарон нормӕтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕтты, уымӕ гӕсгӕ дзы найӕн нӕй, фӕлӕ дзы уӕддӕр райсомӕй изӕрмӕ ӕрвылбон дӕр ис ирвӕзынгӕнджытӕ. Ведутся работы, во-первых, по расчистке территории, скосу травы вокруг рельефа водного бассейна, а также уже выполнены работы по ограждению территории контейнера для сбора мусора и, соответственно, бетонированию под мусоросборник. Полностью идет сбор ила, дна озера, то есть расчистка, сбор и вывоз на территории, прилегающих к городу Цхинвал. Уалдзӕджы райдианы горӕты цады дон ногӕй ауадздзысты ӕмӕ йӕ капиталонӕй ссыгъдӕг кӕндзысты. С началом уже весеннего сезона начнется опять-таки очистка озера, и, соответственно, к летнему сезону все должно быть готово. То есть чистая вода, территория, а также соответствующие условия для купания людей. Объем работ очень большой, ну, соответственно, не хватает, ну, как бы не хватает, и техника нужна побольше. И уже период тоже уже, соответственно, подходит уже к концу, уже осень, уже август, поэтому не успеваем. Цхинвалы цад у цӕрджыты фӕлладуадзӕн бынӕттӕй иуыл уарзондӕр. Ӕрвылбон дӕр дзы вӕййы бирӕ адӕм. Иутӕ сатӕг уӕлдӕфмӕ лидзгӕ кӕнынц, иннӕтӕ сӕ кӕстӕртимӕ тезгъо кӕнынц. Изӕрыгӕтты та сӕ фӕлладуадзынмӕ ӕрбацӕуынц хистӕр кары адӕм дӕр. Сӕрды бонты цады алыварс вӕййы уӕлдай бирӕ адӕм. Уымӕ гӕсгӕ ацы бынат иудадзыг хъуамӕ уа сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзарӕзт. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ цады алфамбыл ӕфснайд вӕййы ӕрвылбон дӕр. Фӕлӕ хъыгагӕн цады дон ныр бирӕ азты дзуапп нӕ дӕтты санитарон нормӕтӕн. Афтӕмӕй та алы аз дӕр сӕрды райдианы цады дон ауадзынц ӕмӕ йӕ ссыгъдӕг кӕнынц. Коста Зарина, Коста Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Фӕндагаразджытӕ архайынц Путины уынджы кӕрон хӕрзарӕзт скӕныныл. Цӕрджытӕ рагӕй тыхсысты уынджы мӕгуырау уавӕрӕй. Ныр цин кӕнынц, хӕрзарӕзт уынгыл кӕй цӕрдзысты, уый тыххӕй. Путины уынгыл дарддӕр кӕнынц арӕзтадон куыстытӕ. Ацы фадыг у горӕты стадионӕй Хейты хъӕуы онг. Арӕзтадон куыстытӕ хӕст кӕны Губторекспострой. Фӕндаджы былыл аразынц быцӕугонд сис, йӕ дӕргъ у 200 метры дӕрддзӕгӕн. Ацы куыстытӕм ӕрывнӕлдтой июны мӕйы. В связи с тем, что заказчик принял новые техрешения по усилению вот этой подпорной стены, из-за этого мы немного приостановили, пока проектировщики дали новые техрешения, и вот сейчас уже приступаем к продолжению устройства новой уже усиленной подпорной стены. Уыцы рӕстӕджы ма кусджытӕ архайынц фӕндаджы арӕзтадыл. Исынц фӕндаджы уӕлцъар ацы куыстытӕм та ӕрывнӕлдтой июлы мӕйы. После выемки приступим уже к отсыпке, отсыпке дорожной одежды. Ну и сопутствующие, естественно, установка бордюра, устройство тротуаров, устройство освещения. Ацы фадыгӕн йӕ дӕргъ у 1240 метры дӕрддзӕгӕн. Уынджы цӕрджытӕ рагӕй хъаст кодтой проблемӕйы фӕдыл ӕмӕ ныр скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Мӕхъиты Семены ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фадыг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн октябры мӕйы. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстойнаг дзюдоисткӕ Ӕлборты Аланӕ дарддӕр рухс кӕны ирон спортуарзджыты зӕрдӕтӕ. Уӕрӕсейы фӕсивӕды сӕрдыгон спартакиадӕ рамбулыны фӕстӕ бӕстӕйы ӕмбырдгонд командӕйы сконды атахт Италимӕ. Уым та йын бантыст фӕсивӕды хсӕн Европӕйы Кубокы уӕлахиздзау суӕвын. Алана та архайдта иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Финалы ирон спортсменкӕ фӕуӕлахиз Италийы минӕвар Тавано Асел, кӕцыйӕн ацы аз июлы мӕйы фӕхӕрд ӕвзӕнгты хсӕн Европӕйы чемпионаты. Аланайы тренертӕ сты Гӕбӕраты Автандил, Гӕбӕраты Виталий ӕмӕ Тъуриты Тенгиз. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.